Bienvenue dans ce guide technique sur le Conga 4090. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Vous avez remarqué que votre Conga 4090 fait un bruit bizarre? Ce problème peut être causé par un moteur de brosse défectueux ou des débris coincés dans le système. Si cela n'est pas réparé à temps, cela peut entraîner des dommages plus importants et des coûts de réparation plus élevés. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, de pinces, d'un aspirateur pour nettoyer les débris, et éventuellement d'une nouvelle brosse moteur si le vôtre est endommagé. Pour commencer, assurez-vous que l'appareil est complètement éteint et débranché. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du capot supérieur. Faites attention aux clips qui peuvent être fragiles. Une fois le capot enlevé, localisez le moteur de brosse. Vérifiez s'il y a des obstructions ou des débris. Si vous constatez un dommage visible, il faudra le remplacer. Pour extraire le moteur, déconnectez les câbles en prenant soin de ne pas les tirer trop fort. Souvent, un léger mouvement latéral suffit à les déconnecter sans les endommager. Une fois le moteur retiré, installez le nouveau moteur en inversant le processus. Assurez-vous que les câbles sont correctement reconnectés et que tout est bien en place. Avant de refermer l'appareil, vérifiez que tout fonctionne correctement en allumant l'appareil sans le capot. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que vous êtes sûr que tout fonctionne, replacez le capot et revissez-le soigneusement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre Conga 4090 et à vérifier les brosses pour les débris. Faites également un entretien préventif en vérifiant les composants internes de temps en temps. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.